tini cheng Udaipur gorjini ganthalang kamini phasing thanglai tong. O kamini bukhuk khoroksa bukhuk Sonabala Debbarma Maharaja no nya kheba ano phai nai phainani kok kacharmani boroni tongke sep ma tongmani boroni social pension man yangi ma tongma rokno kisa cheri nai phainani bagi kok kacharmani o amchaini kabangma lokorokno o BJP IPFT ni haphangni jorao social pension rok maya angai ma tongmani koktama sawai bo kabai jungno kisa phainai phaidi hinai social media o samabai jung Maharaja ni dage mungbai tongmanliya thangai bobai malai bini tamo jungjal tong bo tamo sana kok sana mucho tamni bage edisi haphang Debbarma thani ojama bobagra tai ano borok kacharkha abono sinani bagai phaisok phaikha kokti salono gorjini ganthalango babu ama babu kering ke batanaya ni borok so sikeri khana asa borok kering utani asa jangai borok takho bukhuk rok tongo khaman nai sinai ta samisa an takho bukhur to bidi ngai sikeri da andara ta bela ke serang ta ke matong khasrang jake angko kusar man bangai phaiman bangai bela ke khasrang matong khata bubu bela ke na hambai mara khata Cing takut sar Kamal Koloi ni bela ke na hambai dui rong bangai renai ni borok kosi Thangkha ta lama rok borona ni borok kosi Thangkha ang mana ni khakhlai Ai bahai rong ma tong hata bu je an bukhaw bela ke no khuchi ke matong khata iwo ke u ama bu mamro songi maria ke bobo yok khamuta ang kaham ke ang hamini no bobo yok dia ba han bang no problem nin to abo hamri mali ang ke ba mali ang sinta kono no pamsu ku kut payata hamma ke ba kaham ta ang bu boinuk tu no nugan mo sukuta nungman ba ora ang je tonglai rong nang khorong sini sikhanai tongman bu kalai ma ba abu boinuk tu nugan mo sukuta ang bukhaw ke hisaban nang kasako som kichu siana ang kasako som kichu kan sia ke ang bu phyoban mo sukhan ang bu phyong mali ata bukhabai mo sukhan jawai narok nugui tongkhana bukhuk Sonabala Debbarma phanse bo jomatia ko korengma se miawo no jeng social media o nugo bo 100% blind boni certificate tongo handicap 100% certificate tongo ke bo chugya bupha bumano tei bo siti rok khogoi tei rok khano nogo bosi bumau phabo sori hamia nayo ke boni bata mano bufani bo bata mano pia thangnai 1-2 mas romoi borokni o social pension monthly je social pension manmani handicap tei old age ni social pension abo thagoi tongkha abon bagai boro rang paisa ni beal ni bagai belai khene jengjal kasajai mia aboni sakang khana sambhabato bo kabui Maharaja no phainai phedi ke ano wahai no phainai phedi hinai social media o bo keboni thani sakana ke abo social media o upload kha ke abo viral angkha ke ambo nukmani loge loge no tini phaikya phai borokni kok rok sung phaikya ke je social pension ni je kok handicap blind 100% blind ni je kok rok obo angkha state government ni social welfare department ni ICDS ni andaro sini ADC ni andar ya tobu phano ang special abono nawai daito nawai oroni CDPO sabo SDM bai jeng kok sawai tamani bagai borok ni social pension mathak jagai tongkha abo ang verify khainai nai
tamni boro rang kasai tongkha borok abo nainani buphani tei boni hingke bo to 100% nblai bo kasak kormo kuphur sijaya bahai ke kasak tong sijaya asai phaimani si bo pura blind si asai mani si mini si hingke ke haike naine mikri batam asa khoroksa tongmani abo borok bai tongjaya haike no guirok lai haike no malkhok lai tolani simi oni apano oro 200-300 foot tolani simi tui khogoi bosi bomau phano tui khando tin nukhun hamiani tui khando hain saka ke tini ang bono chubai kalang thangka jeman mani edisi hapangni phasingti bahaino ang boni kagos rok klang thangka jeng edisi hapangni phasingti bahaino borokno help khainai boni mokol bahaino besok feasibility boni mokol oboto serai phangji hambai borok ano rangrumani bangui bona borok ano palkhe chuba phaimani bangui belai khe ang khakjang makha Karon bo nungmia kaman nugu joton mukti kalakya ang nije nugu ang mu khari hoing kha tabo chin sar phai ran musungman khe bono ama babu tongbusi borok khano naikolano ama babu kuri hingke oro bahke naikonai bini bangani ang belai aboni rajarok betong ni ang kok saran musung ta sakni kata sanoba hamai di sarno bo belai khe oke ambana kaham bunde tonglai osubida theke sono bagrano bo hama tuma khe ang phiogan musung bo phionga yangke ani ama korona ang phiogan musung borok na samarang bisa khe ang tubui babu lamo de tui phakya ngor kau